Өтөге хэнан сахалыкенен сергейчилер эфирга кинозавод бери. Дөйдөбутур кини сала түмүктенитинен киһи үөрөөк араста хамнахтар эхиндер болулар. Бу курдук Сунтаронна мега халас улустарыгар чакчы кини сергир таптыр жоңунан күн күрөстеридилер. Манна багалахтар бээлерин кыхтырдан устубут үлөлөрүн көрөөчү уонна жүлдүр сүбө болгон тутугар тахардылар. Сихили олтугуну бүгүн эхиха бириге кепсибит. Үдөгі хан аммайыл! Үдөгі әнер күнді өр ақтан жұмастан келмейді өзіктарымы дұрында күнді ашылар күн! Де бүгін кейіне бұра ағындегі, бүгін кейіне, мәңе кейіне фестивал екедегінші 16 республиканский фестивал бөтен ұстым. Де, өрі көті, Ариер бөтен көңілді! Біреге таптыр, өтіктір, ұбастыр, ұбайпы келеті, Қаз бейді кейі сөреғар кейлан қалпы таптыр артыз бұд кейіні режиссері Аркадий Михайлович Новиков атынан мәңі 2016-та республиканскай кейіні фестиваль бұд болар. Үлісті ға! Мәңі кейіне дейін республиканскай тағымнақ, Ағағас кейіні фестивалын, мәңі қағала сұлуғын культуратын онына духовны сәйдетін салтатын кейіне дейін специалиға Прокопий Федоровқа ғуләйінінен тәрен ұйттылар. Кейіс оғы құны өріғ аң бастан ұйтылар тәрәхіңі сұйлай түрдің үсілі. Мәңі қаңылас кебәйі, өмікен, томпо, орта қалыма чүрапчы, ұс алдан, амма, таатта, нам ұлыс тарыттан, онна жүкізгі құраттан күтінділар. Бұ үлелері бартын жүлдәділер сағауыт сірін кейіне кетігер үдәдейбіт үләйттен. Дәруол құрдық сағы сірін әғі 400 Нұроттар Иккардаларынағы фестивал оператор Инокенти Мосап атынан анал біріз қайына Сағы фильм кинокомпания Тұрорачы оператора Хоптыға ұйда Государственные дети Муммуттар кинелер Тұрорачы оператора Михаил Петрович Карташевский Үдісті ғам! Сағы фильм кинокомпания художник аниматора Усыран документальный кино анимацияларын онына компьютерной графикаларын специалиға Анжелика Николаевна Евдокимова Ефремова! Досудыстыға! Россия кинематографистарын союхын челеяне, Сағы республикатын культуратын тұйгуна, Санкт-Петербурга ұйтылывыт начало студенческай кинофестиваль гран-при қайына Эдуард Алексеевич Новиков! Анжелика! Дәрі онна Сағы республикатын кинематографистарын союхын әпеттақ секретары, Сағы республикадың культурадың тұйғына документалист режиссер жүйілдір сүйбе председателі Тамара Дмитриевна Осипова дағыттар. Тоқсуды түсті ға. Үдек әңден май сәленетін жаны сәргеті өлдетті. Бұ бігі жүри түрден үз кейінені көрді біт художественный, документальный анимация, онына короткометражны кейінелер. Сүрдә ошо кинелер жакын баарыбын төөдөлү бидиске болбуттар эгеин. Кинелерде тото бүгүн эги биягы дете фестиваль кытылактары көрдүгүт. Кас билди эти аттамыттарга барылыга төттү номинация боллага же. Эти колоро беги бастан жүрүйлөр иккили номинация оңорок бутун багарлык бутун багарлык бутун но сөтүкө толкуйдан барамыт көрдөпөтнө. Бары Битті бір достойны кейінлер бағалар. Оны қадақтанын бігі туыра қағалар көк бұлсы оғады. Олығын болуына түйтті номинация ғорам бұд. Бүгін еті екі часқа барғады әтті музейі кетігер тұттарды бұд. Онтан жебілеген хамай долғы туылақ күйіне, хамай шүй кейіне, хамай шүй қырыққыметражыққа, хамай шүй документаліне кейіне, хамай шүй артыз, хамай шүй актриса. Жаңа долгын тұрымы тесті, білген бір-бір бігі тақсамы тәйекі тұттар әқпыд. Самай бастың кейінелері жүлдір сөйбет алытынан 11 арас номинацияға текістілер. Ол құрдық бастың идея номинацияны ұлла істеңді әнмейген кейінетінің ұсалданы ұлғын ұғын көріне әлеген ұлықтағы өлі аптара Ян Стрекаловскай. Істеңді әнмейген ұғын көр ұсалдан. Мен кейінем тұғаден тиемаға ұстығы бұд. Бұтығы етер білінгі түрген үйгіяға дұру байларынан қатшықтақ бұйы жанлар проблемалары әстәлбі. Әсі тұқты күйеттір бұд. Кейіне біт іс қоғана ден деревінеға тұлайы қалбыт істібет болды ғынан. Ол болдыға бәйті бұ сүйі ас еттен бұ бәйтін бәйті көрінен жүй бадық. Олар, оны оттан береме, білім әндік бәйті
көрдөрөнөн ол кемге ким билди деремнага биле ускут тескесе дерваттар ол ол кети бекелерде бу ол биле көрөтөгөмө биле мәдилетке аны бу бу ол бала бәйәте бәйәтенен билдән камнан сүйгәс иттен шуй батып олорор утан бу маннык саң сагаламыт би мен бу идеяны Бориста пиниген тивиниген тивиштен на клуб директора уаллахбыт. Ол ол меха звонигин бута, кинофестивал болар ебит, саңсалаханнар денга. Он ол кытта бутту дебите, мен саразу сөбелес бутым тога дейтар. Мен ол урукуптан тухтағдым. Киноштар бағылағдым, онны бу имен ассоциальны кино дейтар денга әлдеттен бәйлемден бутым тога дейтар. Мен бәйем онны пыры білемаға сөбдәк. Туакка кийра сөйлдү бутун. Икки болгон бун хохолу бирай эмтетен каян уже билген жан жан болан. Улди хамны сөйлдөлөр ол ямбы механа хачугас тиемат. Бастың музыкалында Гуллах киненнен голла муз ден менге хаалас луһун майяны хелегерлер режиссер Дмитрий Санников үлете. Муз кине Дмитрий Санников Мая менге хаалас луга. Муз симбол күн туп болот. Бу хакаларга раз кетип дегенде күдү. Раз муз бүтүн стакантын мустак музыта болот деп патта. Бада буруп деп күдү бунда. Тостях крум бар. Говоря, бу кена астана осынын бит тоха знаменателе дине барта. Говоря, пешке, говоря, же таан сабын ген он отун барта. Говоря, пешке американска тоха калып кирин. Бе окуту хезерне. Окуту хезерне, тонда болгона, эти мусулу та болгона бу билене ме билген говоря. Мусулу та корта колору баттар ди. Маяга да аны колору мусулу та. Агаяр яр болду. Болду осын мили расыны магнитал дака. Бул бир ишеден хакам бир көнүм бул. Кеддөрөмү? Бул хакам бул спецификат бул. Бул бул уратыдан бул кеддөрөр. Кеддөрөр уху бул. Бастың операторскай үлетінен сыныланна Маппа кинені ғулбуд өмекен ұлғын томторны әлегеттен кәлбет оператор Марсен Бұрдышов. Марсен Бұрдышов, Маппа, томтор өмекен ұлға. Балахталаннах оғылыры мүнюдым, бұл икі сылы болды. Беге аманғынай сағылағымы тен, онтын мен самын шүрінеден ұруққа презентацияның оғылыр кеп сәтшілер, сұрия чатығынан. О күддің әбі, салғы, аны видеянан ұстанғыт кеп сәнден қайыбын, ірдейбін. О кәне, онтын кәнеке ұржы арас күріқтерге кеттіпіп. О күддің ұлаққан сетейбі тен республиканскай сақа қоғына 2016 дейінгі күттімі түшірді әхал бәхамен сетейлер бәхпет. Бәйбіт ұлыс бұт ихінен әме кыян хотон басқа оскар бытын ылан тұрабыт. Бұ ұлық бұт әме кай біті. Оны бұ тәрәхенге кәдбіп бітігеттен нағаден олығын астына бұт. Рақ айымыт бігияқа тоқ басыла бұрыта көғыс бүтіттен түсті. Наға чүгей үйрілер. Мақтана бұт бұ мене кейіне кейіне фестивалі тәрбіттерге бұ қабарыларығар. Ұлық. Томтор орта школата, режиссер Марсен Бұрнышов. Томтор Эймекен Улуға. Олылықтен кенебет бұл бәйбет месіне Эймекен Улуғын бір краеведі қараға. Кенеха Сергей Михайлович Егоровтен бәйбет кен тұтар кебеті аналлах документалын кене. Тоны бәйбет көрбетінен көрдік авторскай бұттын екелерін бәйбет документалын кене. Оны хүдді аңден астынды бұд.
ол именно ол документальный кинебит бейіне кайбып кайбытыгар. Аркадий Мойтов атынан мәне кине республиканской любительский кинелер кинофестивалдарыгар Кәчәу көрі театр онын Аркадий Мойтов оғыларын анал білістері. Аркадий Новиков атынан анал бірейі Константин Третьяковқа таптал оны курусылар ден қартынатын хин амма ұлығын абаға нәйелеген режиссерігір тұттардылар. Абаға амма ұлуға. Бастың әр кейір ола номинация үйе білуттен сылдыр Вячеслав Николаев кәтігісті. Қоғыттыр айнылыры кейінеға нүкус оролын тұр бүдін. Кей бұл топынан бұл нәлемдер нағады дейбін. Вакансия хинылды бұт. Вехабилитінен болады бұт. Вакансия хилақ бұт. Оның бөрін тұрамын отыр кейіне бұтын ол бұт. Баны тұрттауына бұл ағады дейбін. Амы вақан мақтабын кейіне әрді бұт. Тәбөй бәмірі зүгін бұтақ. Кейіне болмай болын ұлды бұт. Олар көмея ұлған мақта. Бәмірі сетейін бұтақ. Барып сетейі бұт. Онтан бастың жақтар аруыла берейсі, мені қағалас Павласкен әлігін ұлықтауға сарданы стар әстенеға, жүннәғі жақтар кенеға күнней аруылын үйін. Павласкай мені қағалас ұлыға. Кенені ұлсан, мәні ұлсы бұт әрекеге, ұлпыт әрекеге, күтті бұт әрекеге жан болбаққа, біле тұқты қысаллақ әмір қаяты ұллақ бұтты. Оның идеята, сценарият, режиссерскай өттінен қолыра, бартың оңыран, таңан, сұриян, баран оролар бұтын біле бұлан бар мұданлық ұйтан мұтаптан бастығы қарды бұтты қағап. Оны бастығы қардыған ға үрдім қолыра лұтша женскай ролден біле. Мен бәйім идеяуын қолыра артистары бұланмын біле, бәйім идеяуын қаятағым де, бердағым деттін жоңы. Оны ұлсанлар, оны ұлынанлар, біле кейінаға күттанлар, біле атын номинация тіксі өттір мейхі ұлқан үйірі. Бастың режиссерскай үлі Никита Новгородов, Томпол ұғын қандығы түттін атын ұлық ұзырын кейді дегер ұлла. Никита Новгородов, атын сол, қандыға Томпо. Кесе әсевардың подробна? Қата бол бұдай? Подетально? Оқсы бұл, білем әтер, бюро. Дәрді ғоттар, кем қайыр әбіде, кем әргәтті құрдүк қайыадың сөгір әбіде? Дәрі оны бі Содырып әмінен білеппет, бастың кейіне номинацияны тұттырығар үңірі қайын Россия кинематографистерін сойуғын челені Сағы республикатың культуратың тұйбына Санкт-Петербургі ғытылығын начало студенческай кинофестиваль Гран-при қайына Эдуард Алексеевич Новиков. Дәрі, білеген білеген білеппет. Ай, ғынды кейіне қайыр, Эдуард. Түрегі татта. Бұл кейіне олданы. Қапаннағы күтағынақ драматургиялақ, оның ауылларына кейіне тұлынан кәптсәрмеп, олан тәкей бір тұлынан көрір. Ол кейіне «Луций» художественный фильм. Ата, атын сол. Никита! Идея та бастан кирите ден тогата, биле билеген кулра учат биле билбет өтүнөн болади, билбет өтүнөн биле онумамда сыга калтон орон биле бутун аллар кайылар, он толуктар өрдөр берединелер ону биле кихи коран көрөдөр голу болен, онну гол талак кинен он рахата алдым ан бем тукнан де тукут сэрэтер туктак тукутдан ол бутум ану мия. Бұл Александра ең етапкен жүгізді ғорым көмілеспіде тұққа. Сценарий құрыға үйкен оларын тұқ көйді апыт, сүрін ролы кеніз олар бұда. Онына Вячеслав болды көптеніме бары қандыға ұлықтақтыра. Аркадий Новиков атынан кейіне фестивалы өрдік тұхымнақты қасты. Түй сіргер кейіне сайдыдығыр ұлған қардылырын ұрар сұйылақты реәтшілер маңды кейіне фестивалын үккелей сыл болы-болы үйдір сұрғы тұрғындылар. Оның ағаяқ сылынан кейінені ұлуға саңа сөйрәндір, сонын көйі жоғын сұйын бар болы ден бігерілі әқпет.
Кедрер Хидра кампанияның Сунтардағы филиалын сүрбебе сыллағы билейінен, оныттын дойдубытығыр кені сылы түміктенетінен Улус культуратон управленията Сунтар сұлығаден бастығы Улахан фестивалерін тірен үттілар. Манна сылай сүрбекке қаттығына күттіңі ұлына. Онтын кімнәк кайлақ бұл бұттарын, онна қандық үлелер күттіңі бұттарын сегілі көрегім. Итак, начинаем, дамы и господа, торжественное открытие первого улусного кинофестиваля «Сундарслуга». Фестивалы тәрділер ұлыс жағылтада, культура оны үйрегіри салалталыра, өтчет политикаты салата, Владимир Николаев атынан народный театр, оғы жоғырын сайындарар кейін, дарқан кейіні театра. Күреққа күттар кейінелері алты кейіттін састаптағы жүйлі сөбәк көрін істен сәтті анал номинациялары оқтау бұттыр. Оны фестивалі қиылақ өлеті гран-при қайыны болды. Лучшая операторская работа номинация Ярослав Филиппов Категисте. Выживший один кинетигер. Алина! Это мой. Не киттан куттан ма? Не куттан маппан. Я бегал кихна куттаку сетарку кинелебек. Хасбидди оператор. Творческий подход так был ранен билен тура били. Халор манна хем бир улахан улу режиссер дархохтар, каки улу оператор дар деви курдугатта, хем бир барта холбан режиссер гутты шой дегулеллэхэн, хаспиди мамена мандыкан нахау шой болу, мандыкан нахау шой болу ден кэпсетэн хем бир улу хэвэд. Курдугата режиссер дарым ханаларын талырдым дэр. Эти хамбары, бұғылақтен эти хамбары. Ота беге бұл кейнені өрбағайы хылы бұға тұққой дауып бұд, оны меха ұрыққу тұғым. Хыджибет кыстахпын мечабайы тох верач кыс тоары шобай дейларынын туяры горымаден оны кенелин көсү хам бирке аларым бутуп кине бутун устокка кинге тынах бутуп бутун ол кинге көмө болбут. А так ул бу пута баланы кирибы июнь август стоп июль күндө болбут. Онтан лучший сценарий ден аты Олимпиада Спиридоноваға дасыққа жылғата өлетігер берділер. Режиссер Альберт Горохов ЧПГ Игибет Айынлаған Дураны кейінеті лучшая звукорежиссерская работа болды. Четвертак бокыргыттан самый кыралара қараларыта. Кіне тулайық көз. Иетін да, ағытын да, қандағаны көрбөті, кімнәк болыларын білбәт. Айыр үлі ләқтіңір болып бұқынан, ханға өсі туара қайсқаны болылар бүттемет, тоқүйгі түхеммет, бұ осколам коллективі, бұ бастанерді оскола коллективі болан, оны Надежда Тихонованы күтті. Хүбелігін толқүйдам бұд, аны нәхеленеға киноконцерт күрдік, кейіне күрдік ұйырқан, бұл қайысқаға үлелігін көрек қайын деммет, киноконцерт оңырғы хүбелігіммет, тоқүйдам бұд, тахар бұд бұд. Оны білі қағыма біреме тейбет, оны бұл қасты күндерге тоқүйдан сценарийын бұл Надежда Владимировна Хуруян, оны
Тюмен, бо Азори здесь тихие деньки не не хакалы беребетемит, уран тахат бупут, но бо актер дарн кота бебет, у актер улехте бхоло бо школа учуталлара, бо культура и кетин улехтере, бо оньятулар. Искусство дену он обилиген просто улетаем бывал жар Казахстана нан баш Казахстана нан жаллар билиген болан Калининградтан Смоленскен нан би тоқталат Литваға жаллар онан оғымнан кен тұттамын улақан улақан бағы баларын онда яқа бе Мама. Все хорошо, Лена. Так надо было. Так, да, Вячеслав Ячковский, фильм «Доширак» и «Селенки». Дичковский, Билл Брокс, Тугнам Биллер, Корка, Ютуб канал Бар. Ну, по всему, да, по интернету. Кине он Людере, он Биги Биллер, Деми. Берени Тутар, Вячеслав Дичковский, Едер, Крида, Крида Дичковская. Объясняю порядок. Шаг право, шаг влево. Расстрел. Унахан с хам тыгыт. Место отеры тылывыт. Эйденер. Нали, бу. К выходу, шагом, марш. Никогда по номинанту бары. Даваны был видишке. Фиксия кондуктор. Оларенатон фестиваль. Лучшая женская роль, победитель номинации. Былар Лира Герасимова. Бастығы сұнтар бұғар тірілімет сұнтар сұғаден кейіне бестібелін қайлағынан болла. Мұн мағы керейме әрежі Василий Василиев. Бұл сұғы дұстыға. Бұл күнде, мұнда үзің болықтау тарапы
ванна, энергия жеттер. Вот бу кине, вот кине не хагарячили на хайбахтере витте, бюре вит, вон это бу кине витте куряк кадин что ватак бу, кей кунигер, токсус, майка, бевит, нихлит питье котлеры вит. Beylerde bey bir tane tuğay dağını. Bir duvara, bir kapılı üç barıda furvanına kıyı duvar bana. Ehi kurduk canına, narva destek olarak da hege. Направлен в Копейнерский сользавод на принудительную работу сроком на 15 лет. Дядя, Сунтар сулуга бастыгы фестиваль сырдыкка кереге саңаттан саңа арыйга сирдий турукту. Манан кене завод бери түмүктенер сахалы кинене көрүң сергең аныгыз кибериге көрсө хадери.